Puluhan rumah warga di Majalengka rusak diterjang angin puting beliung. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam musibah tersebut, namun puluhan warga terpaksa harus mengungsi. Sekitar 20 lebih rumah warga di Blok Padasuka dan Blok Desa di Desa Sukamulya, Kecamatan Kertajati, Majalengka, rusak diterjang angin puting beliung pada Senin malam. Angin menerjang selama setengah jam tersebut merusak atap rumah warga dan menumbangkan pohon di area permukiman. Kartawi, salah satu warga mengatakan rumahnya rusak akibat tertimpa pohon, sehingga membuat dirinya dan keluarga harus mengungsi ke rumah tetangga. Kamar apa yang rusak, Kang? Ya, kamar tidur semua. Ya, Semua? itu kamar tidur. Ya, sampai alat-alat dalam rumah tangga itu pada rusak. Baju-baju Waktu kejadian ada di mana, Kang? Waktu kejadian ada anak-anak ada di rumah. Saya Terus lagi di luar. itu kondisi warga sini gimana, Pak? Ya sangat memprihatinkan, pengennya sih dapat bantuan dari pemerintah. Sementara mereka mengungsi. Mengungsi di tetangga rumahnya. Berapa jiwa, Pak, yang mengungsi? Yang ngungsi mungkin berkisar 50 orang. 50 orang. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Masyarakat Desa Sukamulya berharap agar Pemkab Majalengka memberikan bantuan bagi warga yang rumahnya rusak. Dari Majalengka, Muhammad Zeni Johadi, Anyus melaporkan.